Siedzi Asior, smutny w domu i nie mówi nic nikomu, że jej smutno też jest czasem, więc tymczasem borem lasem. Z przyjaciółmi na piwerko drepta sobie luźno dziarsko. Szczęśliwości jest już zdziewko, Asior jest przepiękną laską. Nie myl laski i Asiora, bo Asiorem jak to być? Trzeba wciąż z uśmiechem żyć. Czasem każda laska chora, bo tu wszystkie laski stają. O te męskie chodzi wszakże, męskie laski stoją jakże, gdy uśmiechy Asi tają. Wszelkie damskie tajemnice cnie uśmiecha się policzek. Więc kobieta patriotka jest jednako zawsze słodka. Gdy okażesz jej szacunek, możesz mówić do niej Asior, jeśli bardziej trochę znasz jej. Czasem daje to frasunek. Bo nasz Asior onieśmiela swą urodą niebanalną, ale też i opierdziela, jeśli męską jest nachalność. Szanuj zawsze ty Asiora, bo to panna jest szalona, lecz szalona pozytywnie, nie ucieka ni niechybnie. Ale musisz się uśmiechać, przed Asiorem nie uciekać, wiedz, że Asior uśmiech ma najpiękniejszy. Hejże ho!